Diolch am y croeso. Ni nawr mynd i roi canlyniadau. Cais am Swydd. We'll have the results of the situation vacant posts, interviews that were done, plus the junior member and senior member. But before we continue, licen i groesawu Crime Watch Bunch fan hyn. Gyntaf yn yr Elgan Thomas, chi sôn am fod ei cadeirydd yn sir? Ifan Williams sy'n is-cadeirydd. Llyr Griffiths sy'n is-cadeirydd gweithgareddau. A mae'r un nesaf, mae doi jobdau. Hannah Richards sy'n cadeirydd gweithgareddau, ond hefyd hi ar hyn o bryd yw aelod hun y flwyddyn. Ac ar bwys Hannah mae Mared Roberts o glwb Llangadog, sydd yn aelod iau y flwyddyn. A wrth i hynna bach draw o draw, mae da ni yn trefnydd sir Cais Thomas. A mae Esys yn cwoto rhwng y cornel. Reit, fedrwn ni mlaen. Dim lot o bobl sy'n tynnu glasses off i ddarllen, yna fe fi wannol. Llongyfarchiadau i bawb fi'n cysadlu yn y gysadleuaeth Cais am Swydd eleni. Cafwyd llu o aelodau'n cysadlu yn yr Adran Ganol a'r Adran hun. Hoffwn ddiolch ar ran y sir i'r beirniad eleni, sef Nia Thomas yn llywydd etholedig ni. Iep, bon. Ceidrych Davies o gwmni Market Hall Vets a Dyfed Farm Vets, whoops. A Medi Llanllwni o glwb San Ishmael. They were very, very pleased with the standard of the applications this year, and the interviews went very successful. Felly, rwy'n cael y pleser y gyhoeddi enillwyr eleni. Felly, yn ennill y gystadleuaeth Cais am Swydd, Adran Ganol, Lois Davies o glwb Llangadog. Dyna ni mlaen, Lois. Llongyfarchiadau mawr i ti, Lois. Yn ennill Cais am Swydd yr Adran hun, mae Cara Medi Walters o glwb Llannon. Llongyfarchiadau ti, Cara. Mae Cara yn gyn enillydd y Cais am Swydd Adran Ganol. Hi enillodd y llynedd, a wedyn mynd lan yr Adran hun le ni ennill y to. A dath hi'n drydydd ar lefel Cymru llynedd. Felly, bydd Lois a Cara yn cynrychioli'r sir yn y gystadleuaeth Cais am Swydd yn Llanelwedd ar yr ail ar hugain o Fawrth. Felly, pob lwc i'r ddwy ohonoch. Symudwn ni mlaen i gystadleuaeth yr aelod iau ac aelod hun. Yn ymuno gyda ni ar y llwyfan leni, mae aelod iau a hun 2025, sef fel o'n i weid Mared Roberts o Llangadog a Hannah Richards o glwb Pen y Bont. Rydyn ni wedi cael cynrychiolaeth wych o'r sir gydol y flwyddyn diwetha. Mae Mared wedi cipio'r ail wobr aelod iau ar lefel Cymru,
a hanna'n cipio'r drydydd wobr aelod hŷn y lefel Cymru. Llongyfarchiadu'r ddwy o nhw. Pob lwc i'r ddwy bydd yn mynd ymlaen leni i gynrychioli'r sir yn Pontio, Bangor, gydol o bledd o'r dloniant ar y 7fed a'r 8fed o Fawrth. Reit, hoffwn ddiolch i beirniad ar gyfer yr aelod iau, sef Erios Thomas ein cyn drefnydd sir. O, clach i ni. Elonwy Williams a oedd yn gyn frenhines ond yn bwysicach na oedd yn aelod o Glwb San Pedr. Ag ys uner fraint o fod yn ar y panel. So. I'd like to say one thing. We had, I think it was 7 applicants in the juniors. All good, very, very good quality applicants. Young people get a lot of stick and a lot of bad press, but when something goes right, they should be praised for it. Therefore, give them all a round of applause. It was a very close-run competition. Ond, yn cipio'r wobr am aelod iau y flwyddyn, 2026, Trystan, Bryn Evans, Dyffryn Cothi. Cara nes at i'ch antiw tiw. Trystan yn aelod o glwb ffermydd Dyffryn Cothi ers 2020 ac yn gwynebu yn wyneb cyfarwydd i ni gyd yn Sir Gar ac i nifer yng Ngystadlaethau Cymru. Mae Trystan wedi ennill llu o wobrwyon yn yr Eisteddfod gan gynnwys ennill cystadleuaeth Canu Emyn yn 2021, 2023 a 2025. What is it, right? Eitha consistent, right? Ni gweld Trystan yn cystadlu yng Ngystadlaethau siarad cyhoeddus yn flynyddol, lle mae wedi ennill ar lefel Cymru a chenedlaethol yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mae ganddo li o hanes cystadlu yn yr ali a'r ffair reiaf, gan gynnwys ennill y canu unigol, ennill y prosiect diogelwch fferm, ennill creu fideo TikTok, ond i'r rhestru rhai. Yn ychwanegol i hyn, Trystan ydy cadeirydd Fforwm Ieuenctid Cymru yn Meleni. Yn 2022 cafodd ei benodi'n aelod iau'r flwyddyn gan glwb Dyffryn Cothi ac yn leni yn aelod iau ein sir ni sef yn Sir Gar. Llongyfarchiadau grysof i ti. Sbydwn ni mlaen i'r aelod hŷn y flwyddyn. Hoffwn ddiolch nidaf i'r beirniad, sef Caris Lewis Thomas, cyn gadeirydd y sir o glwb Sant Ishmael. A John Phillips, sydd wedi been there, done that, wedi gwneud y cwbl yn y sir, mae'n gadeirydd, mae wedi bod yn lywydd, mae wedi bod yn gadeirydd ar Cymru, ac nawr mae'n aelod oes gyda ni yn y sir. Diolch yn fawr iddo i chi. Unwaith eto y beirniad yn canmol y safon dda iawn. Ond, yn cipio'r wobr am aelod hŷn y flwyddyn 2026. Ta'n newid yr enw? Mae Siriol Howells, Clwb Llanllwni.
Llongyfarchiadau ti Siriol. Aelod arall sy'n adnabyddus i ni gyd. Os ydych chi yma nos Llun, ydych chi wedi gweld i yn cyfarch chi ar y drws gan mai hi oedd wrth y drws yn cymryd eich arian chi. Diolch yn fawr. Neithwr wedyn oedd hi yma ar y llwyfan a heno to tu nôl ar y llwyfan. Ond os nad ydych chi wedi gwneud cysylltiad yn barod, Siriol yw merch ein llywydd am heno, sef Howells. Mae wedi bod yn aelod y glwb Llanllwni ers 2012. Mae wedi cystadlu mewn llu o gystadlaethau gan gynnwys canu yn yr Eisteddfod, chwaraeon sir, siarad cyhoeddus, Cymraeg a Saesneg. Saesneg, mae'n deg. A chystadlaethau adloniant, llyfr toffion a llwyth rhagor. A mae nawr yn athrawes. Dw. Mae Siriol yn gyn dirprwy Llys Gynades a gymerodd rhan yn yr her ten y fan llynedd. A Siriol eisoes yn gyn gadeirydd y fforwm ieuenctid. O fewn y clwb mae Siriol wedi cynnal llu o swyddi gan gynnwys gohebydd y wasg, ysgrifennydd cyfnodion ac ysgrifennydd. Llongyfarchiadau ti Siriol. Felly, os ydych chi bod yn amyneddgar am gwbl o